ma mi fel bik kan om lo ziak tu sang te Ronald korin thon khat bung khat chang som thum le som thum pakhat nang ni ero chu ama zara Krista Isua a chuan in omani ani chu pathian hne na ta kan tan fin na a siam ani fel na a te thiang lim na a te tlan na a te nen chuti chuan an ziak ang khan a chuanga piangin lalpa chuang ro se pathian thu oi kan ti te hi an om na tura pathianin ada na anga om mai an ni a misual anga kan soite po an om na tura buat sei lok na anga om lo mai an ni amai ro chu pathian thu oi le oi lo te chatuan hun man na tur ero mun in person ber an ni ang thil tha tiatan Krista Isua a chuan siama omin ama kuchuak kan ni a chu thil thati chu kan om na turin alo buat sei lok ani si a Krista lovin engma thil tha ti theina kan nei lovin fel na reng reng kan nei lo eng ang po in mi mu le riata thil tha le ro pui po ti thin ma ila keima nia tharau thiang lim a om lo chuan pathian lama engma ani don lo sual awanga thi kan lo ni vek to in thole Krista zara nun thar neya thil tha ti thei chau kan ni ani hi kan sual na chu cross a ti hlum ni to in a thole na azara thiam chan na kan nei ani a rin na a kan lo om angai ni tu ma lowin chuang thei kan om lo Krista awang chawa pa pathian rongbol thei chau kan ni si a keima ni hian felna kan nei lovin pathian ti lom theina kan nei lo zo vek to ani kha chandam ngai vek kan lo ni to a pathian chuan ami hmangai na chu faktlakin Krista a aron tilang ta ani kha nun na kan nei na hi pathian tharau kan chunga omzara chau ani rin na a chuan pathian lom zong kan lo ni theive ta chau ani hi kan fel na zong zong po sil fen bol lo te khin sak kan ni a sual awanga thito te hian kan nun na tura min pek pathian fapa Isua Krista a lo chuan fel na le thiang hlim na kan nei thei mia lo crossa Isua thi na le tho le na rin na anun pui tu te chau lo chuan chan chin tha kan riat te rin na a i omang u chuti chuan tharau thiang lim chuan chin chi in kan om theyang pathian hian mangai le du sak bik anei lo thu athua kan mu ani hi nima sela nam tin zinga tu po ama tia fel taka ti apiang alom zong mi ani thin nima sela kan tri lo awang le a fel kan zon thin lo awang hian aro puina mu thei lovin kan oma vuina tur kan zong tamai thin ani hi khovela hian pathian tri a athu oi apiang te chuan hlim na thuruk nein thlamuang takin an om thei thin misual chandam vek mai kan ni a lo in tibik thei kan om lo athu oya in ngai tlom apiang te chu lalpan a choi sang mai thin ani zok hi Johanna bung som panga changa ke grep chu kani nangni apeng te chu inni
tu po keima a om renga keipo ama a ko om reng na chu tam takin ara thin keima lovin engma inti thei si lo lalpan malsom cheuro se